Maitei peẽme g̃uarã, mba'éichapa peime? Ko árape ñame'ẽta guarani ñe'ẽ. Ñande mbo'epy mombe'ugua'u Luisõ, Mito Luisón. Aikuaa hag̃ua, mombe'ugua'u ha'e umi mombe'u oikogua'úva rehegua, oñemombe'u mba'e ikatu'ỹva jagueroviapáva térã ambue rehegua. Ñane retãme oĩ heta mombe'ugua'u. Mito es una narración fabulosa, generalmente atribuida a personajes ficticios con poderes mágicos. Esta narración está dotada de mucha fantasía. Nuestro país tiene muchos mitos. Techapyrã, ejemplos, Tejujagua, Mboitu'ĩ, Moñái, Jasy Jatere, Kurupi, Ao Ao ha Luisõ. Ko'ág̃a ñamba'apóta. Tembiaporã. He'i amoñe'ẽ mombe'ugua'u Luisõ, leo el mito, Luisõ, Ta'u ha Kerana memby pokõiha ha'e peteĩ mymba jaguápe ojoguáva, ivai, hesavera ha iñakãguasu. Pyhare pyte vove oho ojapajeréi te'õngue ári, upévare hesa'yju ha ine. Osẽ javei pyhare oguahupuku, maymáva ohendúvape omopirĩmba, sapy'a rei reñandúramo pyhare, opoko nderehe ipo ro'ysã ro'ysãva, upéva ha'e Luisõ, nemomarandúva og̃uahẽmaha nde ára paha. Oĩramo kuña imembýva pokõi kumba'e Ojoapykuéri ijapytépe oĩva'erã katuete Luisõ. Ko'ág̃a aikuaa mba'épa he'ise ko'ã ñe'ẽ. Conozco el significado de estas palabras. Tengo de un lado mombe'ugua'u, mymba, ojapajeréi, te'õngue, oguahu, hesa'yju, nemomarandúva. Y del otro lado tengo mito, animal, se revuelca, cadáver, aúlla, es pálido, te avisa. Vamos a unir con flechas estas palabras para poder entenderlas mejor. En realidad ya están cada uno con su significado. Mombe'ugua'u significa mito. Mymba, animal. Ojapajeréi, se revuelca. Te'õngue, cadáver. Oguahu, aullar. Hesa'yju, es pálido. Nemomarandúva, te avisa. Ko'ág̃a ambohovái ko'ã porandu. Respondo estas preguntas. Mávaguipa ñañemongeta? De quién estamos hablando en el texto? Mba'éichapa Luisõ? Cómo es el Luisón? Mba'épa ojapo Luisõ pyhare pyte vove? Qué hace el Luisón cuando llega la noche? Mba'épa he'ise Luisõ opokóramo nderehe? Qué significa, según nuestro mito, cuando el Luisón te toca? Mba'éicharõpa osẽ Luisõ? Cómo es que sale Luisón? Según nuestro mito, hay una historia de que si una mujer tiene tantos hijos varones o hijos de seguidos, uno de ellos es Luisón. Eso es lo que hay que resaltar acá. Número 4 dice, ambojoaju he'iséva rehe. Voy a unir con flecha. Tengo mymba, te'õngue, momarandu. Luego en el 5, ajapo ñe'ẽjoaju ko'ã ñe'ẽgui. Voy a escribir oraciones con estas palabras. Tengo mymba, te'õngue, Luisõ. Y hasta allí llega nuestro trabajo. Upépe ñane rembiapo.